Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukran lillah, salatu wassalaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Ini satu kitab pada menyatakan riddah. Riddah artinya rujuk, makna lughat, kembali. Karena ureuëng nyang ka tamong Islam ketika geuteubiet dari Islam, nyan berarti ka geukembali kepada batil. Nyan berada dalam agama hak, dudoe ka kembali kepada batil, maka kheun riddah. Riddah nyoe termasuk perbuatan yang paling keji daripada dosa besar, óh lheueh syirik. Nyoe syirik nyan meukeupun berarti geuiktikeuet Allah memiliki kesamaan. Nyoe murtad nyoe ureuëng ka lheueh tamong dalam Islam, walaupun hana geulakukan hal nyang syirik. Sabab penyebab murtad nyoe gohlom teuntée melakukan hal nyang syirik. Takalon peue-peue sebab murtad. Hiya qat'ul Islam. Dianya riddah menurut syarak qat'ul Islam, memutuskan Islam. Makna memutus Islam artinya óh lheueh wujud Islam. Berarti Islam ka na, dudoe geukoh Islam nyan. Maka lam kitab lagée lam Fathul Wahab ideh geuhôi qat'ul Islam, qat'u dawam Islam. Sebab Islam nyoe kon hanya sekali jih, yatajaddadu, kan, tajaddud. Tanyoe tiep uroe nyoe tajaddud Islam, uroe nyoe Islam, singoh Islam, lusa Islam. Jadi kon Islam sigoe siumu udeb. Islam nyan tajaddud sabe-sabe sampai maté lam keadaan Islam. Berarti makna memutuskan Islam, memutuskan dawam Islam. Kaji lam Qulyubi geuhôi. Makna memutuskan Islam ba'da wujudihi hakikatan. Óh lheueh na hakikat Islam, takoh Islam nyan, nyan kheun murtad. Maka keluar al-muntakil. Muntakil nyan ureuëng berpindah agama, tapi kon dari agama Islam ke luwa Islam. Dari Nasrani ke Yahudi, Yahudi ke Majusi, atau sebalik jih, nyan muntakil kheun. Muntakil nyoe hana kira murtad. Ha, sebab walau beda-beda nan agama, tetapi hakikat jih nyang hak satu, Islam. Nyang kon Islam mandum batil, walau nama jih berbeda. Maka al-muntakil hana geukira murtad menurut istilah syarak. Li'annahu yublagh ma'man, karena ureuëng muntakil nyoe geupeutrok bak teumpat aman. Ma'man nyan zona aman. Nyoe nanggroe berlaku syariat Islam, nyan biasa antara nanggroe zimmi ngon nanggroe Islam na geupeugét saboh zona. Atau meunyoe lam istilah peperangan di dunia, di istilah dikheun deungon green zone. Green zone nyan zona hijau. Jadi makna zona hijau nyan ureuëng Islam hanjeuet poh trok keunan, ureuëng kafé hanjeuet poh trok keunan. Lam kitab geuistilah ma'man. Ma'man nyan saboh teumpat nyang inan aman ureuëng zimmi. Peugét perjanjian teuk ngon negara Islam. Teumpat teuh tajadikan sebagai ma'man. Jadi watée na ureuëng zimmi tinggai lam nanggroe Islam, beurokon jih Nasrani ka meuminah agama keu Yahudi, nyan lé raja negeri Islam nyan hanjeuet geupoh bak kon murtad, tapi kiban cit geukirém zimmi nyang ka intikal agama nyan keu ma'man, ma'man bak zona aman meunoe. Maka inoe dalam geupeuteubiet kan, hana teumasuk dalam qat'ul Islam muntakil, li'annahu yublagh ma'man, dan zindek dan munafik. Ureuëng zindek dan munafik peulahé Islam, lam até kufur. Ha, ya, ureuëng nyan hana pernah terdahulu Islam. Sedangkan makna murtad beuka lheueh na wujud Islam secara hakiki, dudoe geuputuskan Islam, baru kira murtad. Nyoe ureuëng hana Islam meukeupon, peu-Islam-Islam droe. Tamong Islam keu filem sagai, pura-pura. Mana filem ka ubé buet. Filem ngon ka ubé buet, tapura-pura. Ha, nyan berarti hana kira murtad sabab hana terdahulu Islam. Memutuskan Islam ataupun keberlangsungan Islam dengan pu dipeuputôh Islam dengan niat kufur. Ha, dengan niat kufur. Makna dengan niat kufur, diazam untuk dikufur. Ta'azam untuk kufur walau fil mustaqbal, tapi kufur halan. Ta'azam untuk takufur 2022. Nyan uroe nyoe jadi kufur. Kufur seketika. Walau rencana tanyoe kufur 2022. Atau rencana kufur watée ka hana lé Jokowi presiden, 2024 teuh. Nyan nyang kufur kon watée 2024, uroe nyoe ju seketika. Nyan meunyoe taniet kufur. Atau jeuet cit penyebab faktor murtad lom, qaulin kufrin, mengucapkan ucapan yang bisa menjadikan seseorang jadi kafir. Ucapan-ucapan nyang jeuet keu kufur. Contoh enteuk na ukeue, ataupun fi'lin mukaffirin. Jadi lhée boh. Sarana atau faktor untuk seseorang keluar dari Islam bisa melalui niat di dalam hati. Bisa melalui ucapan, melalui lidah. Bisa melalui perbuatan anggota tubuh. Arti niatin, qaulin, ataupun fi'lin. Qaulin kufrin, mengucapkan lafaz-lafaz yang jadi kufur. Fi'lin mukaffir, mukaffir takfir masdar, mukaffir melakukan perbuatan yang bisa menjerumuskan seseorang dalam kufur. Nyan man lhée boh cara nyan, nyan bisa menjadikan seseorang keluar daripada Islam atau dalam bahasa syarak kheun murtad ataupun riddah. Sawaun fil qauli, nyang beutôi na lé al, kon fili qaulin. Sawaun fil qauli, sama hukum pada surah berkata kufur, qalahu istihzaan, au inadan, au i'tiqadan. Mengucap ia seseorang akan kufur karena istihza. Istihza geubri makna biasa peuulok-ulok. Atau meunyoe dalam bahasa Arab geuai makna istikhfaf. Istihzaan, istikhfafan, karena menganggap sepele, menganggap enteng, menganggap hal biasa mantong. Haba-haba kufur nyan kon saboh hal nyang sakral, taanggap ata biasa. Ha, sehingga tanyoe tiep uroe tamarit haba-haba nyang jeuet keu kufur, nyang takheun ata nyan tujuan karena menganggap sepele, nyan istihza kheun. Istihza dalam bahasa Arab istikhfaf. Au inadan, atau karena inad. Inad nyoe makna hidayah biasa beumakna keureuhulée. Tapi dalam bahasa Arab makna inad bi an arifal haqqa batinan wa qala bi khilafih. Nyan makna inad. Arifal haqqa batinan, secara batin tateupeue nyang beutôi. Tapi wa qala bi khilafih, watée tamarit han takheun, tapeugah nyang seubalek jih. Nyan kheun inad. Lagée tanyoe tateupeue meuseu sidroe teungku beutôi gobnyan, tapi karena mungkin gengsi dan sebagainya, tapi tapeugah seubalek jih. Nyan berarti han taakui kebenaran, inad. Nah, di makna inad, arifal haqqa batinan wa qala bi khilafih. Ha, secara batin tateupeue kebenaran, tapi tapeugah nyang seubalek jih. Nyan kheun inad, geubri makna di dayah jameun keureuhulée. Ha, di inad keureuhulée. Dari tu makna lam kamus keras kepala, hana makna inad. Ha, hana makna inad mengingkari dah na. Au i'tiqadan, ataupun meyakini, jazam ju lam até teuh. Jadi tamarit kata-kata nyang jeuet keu kufur, peu kheueh karena taanggap sepele, atau karena inad, tateupeue toh nyang seubeuna jih tapi han tatem kheun, atau karena memang meunan keuyakinan tanyoe. Nyan man lhée boh faktor nyang bisa menjadi kufur. Wa hadza mislu qaulil Jauhari. Ha, ini sama seperti kata Jauhari. Nyoe geupeuloh lafaz lé bacut. Karena fungsi syareh, yuhallil alfazah, yubayyin muradah, yuhallil alfazah, wa yutammimu mufadah. Menjelaskan maksud daripada matan, alian mengurai lafaz daripada matan, menyempurnakan faedah matan. Inoe na teujadi saboh keumusykilan ataupun saboh kritikan pada ibarat matan Minhaj. Lam matan Minhaj watée geukheun sawaun qalahu istihzaan au inadan au i'tiqadan, nyan na teujadi nadhrun, fihi nadhrun. Biasa tanyoe watée geukheun sawaun, ukeue nyan lafai am, kon au. Tapi inoe dalam matan Minhaj geuatah deungon au. Kalau tabeuet lam nahu, beda antara au deungon am. Meunyoe am biasa geupakai bak atah jumlah. Ha, meunyoe au, atah mufrad. Am ibi faedah untuk talab ta'yin dan ibi faedah untuk taswiyah. Talab ta'yin lagée "أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون". Nyan am untuk talab ta'yin. Di Allah geuyue peuta'yin. Geuyue peuta'yin bak tanyoe geukheun lé Allah, "أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون". Geutanyong bak ureuëng kafé lé Allah, "Peu kheueh nyan beurhala nyang kaseumah nyan تخلقونه, kamu yang ciptakan atau kamoe yang ciptakan?" Jadi geuyue peuta'yin nyan am faedah untuk talab ta'yin. Na cit am nyang faedah untuk taswiyah. Am faedah untuk taswiyah tanda jih biasa iduek óh lheueh sawa'un. Jadi meunyoe na sawa'un ilikot, nyan biasa ukeue nyan geuatah ngon am. Lam minhaj inoe geuatah ngon au, nyan jadi masalah. Pakon geuatah ngon au, lam nahu meudeh goe teutab nahu. Pakon inoe teugatot lam minhaj, ka inoe pu nahu-nahu, fikah-fikah. Ha, ho cit tamé nahu nyang ka lheueh tabeuet nyan. Pakon inoe lam fikah, ka hana pakék lé kaedah nahu. Nyoe keuh nyang biasa geukheun-kheun lé gurée-gurée dayah. Kaedah nahu nyoe khusus pada wadha', umum pada isti'mal. Jadi, yoh teuh wadha' khusus, meusti lagée am, meusti pakék óh lheueh sawa'un. Hanjeuet pakék au óh lheueh sawa'un. Tapi ada pemakaian ka laén. Sering lagée nyan kadang-kadang aturan meunan, tapi teukeujadi lapangan kadang-kadang ka meugeusé lagée aturan yang sebenarnya. Jadi, beumupat ilée, pakon peureulée geujak peugah, "وهذا مثل قول الجوهري". Teuma ilée na teujadi muskil bak kata-kata minhaj, "سواء قاله استهزاء أو عنادا أو اعتقادا". Jadi, masalah nyan bak geuatah ngon au. Karena aturan droe, nyang ibi faedah untuk taswiyah, untuk menyamakan antara satu dengan yang lain, nyan pakék kata-kata am. Di am faedah jih untuk talab ta'yin dan untuk taswiyah. Beda dengan au, meunyoe au na faedah takhyir, na faedah lisyak, na faedah ibham, na faedah taqsim, na faedah ibahah, na faedah idrab. Nyan meunyoe au. Meunyoe am dua boh sagai faedah. Untuk talab ta'yin dan untuk taswiyah. Nyan inoe untuk taswiyah. Sama dikheun karena istihza, karena inad, karena i'tiqad. Jadi, taimarit haba kufur nyan karena dianggap sepele, karena memang diingkari, karena memang keyakinan lagée nyan, sama mandum. Ha, nyang berarti taswiyah kheun. Saru jih geupakék am, ka geupakék au. Lé syareh Imam Jalaluddin Al-Mahalli untuk geubela musanneh. Ha, musanneh nyang ka geutuléh ataf deungon au kon deungon am. Kheun teungku syareh, "هذا مثل قول الجوهري". Nyan kheun musanneh nyoe sama lagée kheun Jauhari. Mantong Jauhari nyan, maka han geupeugah sama lagée kheun Nabi. Ha, mungkin Nabi hana nyang geuataf deungon au, óh lheueh sawa'un. Mandum ataf ngon am. Al-Quran pih óh lheueh sawa'un ataf ngon am cit, kon ngon au. Ha, geupeudaleh keu Jauhari. Soe Jauhari nyan? Jauhari nyan nama asli geuh nyan Ismail bin Hammad Al-Jauhari, pengarang kitab Tajul Lughah wa Sihahul Arabiyah. Biasa, meunyoe di kalangan dayah, biasa kheun Kamus Sihah. Kamus Sihah nyan kamus rayeuk, meunyoe nama leungkap Kamus Sihah, Kamus Tajul Lughah wa Sihahul Arabiyah. Geutuléh lé sidroe ulama ahli lughat bernama Ismail bin Hammad Al-Jauhari, meuninggai thon 393 Hijriah. Nyan pengarang kitab Kamus Sihah. Jadi, karena berbicara masalah lughat, dali jih lughat. Ha, ilmu lughat. Berarti lé Jauhari na pernah geukheun kata-kata, "سواء علي قمت أو قعدت". Sama di ateueh lôn, lôn dong atau lôn duek. Ulôn dong, ulôn duek sama je. Lôn dong, lôn duek sama. "سواء علي قمت أو قعدت". Jadi masalah nyan peue atra? Jauhari sebagai rujukan dalam bidang lughat, na geuataf deungon au óh lheueh lafai sawa'un. Nyang meunan buet Imam Nawawi nyoe hana mukhalafah deungon ahli lughat. Na kawoi lah. Na pat dong. Tak tanyong dayah lego dia pupuk urang ngapu dia tanyong lego, hai nyang ka keu legen peugah, wai, na kawoi. Na wajah, na kaul. Nyang meunan cit, haba Imam Nawawi nyoe na kaul na pat dong. Walau nyang masyhur, óh lheueh sawa'un geuataf deungon am, tapi ataf deungon au óh lheueh sawa'un na dalam lughat. Itu salah sidroe ahli lughat yang menjadi rujukan para ulama pengarang kitab Kamus Sihah, na geukheun "سواء علي قمت أو قعدت". Nyang kian maksud syareh geujak tuléh, "وهذا مثل قول الجوهري سواء علي قمت أو قعدت". Ka. "فاندفع تصويب ذكر الهمزة بعد سواء". Maka deungon na kata-kata Imam Jauhari, "Sawaun alayya qumtu au qa'adtu," tertolaklah taswib. Taswib sawaba yusawibu taswib, membenarkan, pembenaran. Maka tertolaklah pembenaran sebut hamzah óh lheueh sawaun dan geumukabalahnya hamzah dengan huruf ataf am. Bèk umen bi am. Na ureuëng peugah nyang beutôi bèk sawaun alayya qumtu, sawaun alayya aqumtu. Ci lagèe likot meunoe, sawaun aqalahu istihzaan au inadan au i'tiqadan. Nan peugah lagèe nyan. Nan peugah barô taswib, barô geuanggap beutôi, beuna geupakè a hamzah. Sawaun aqalahu istihzaan. Lagèe lam Al-Quran nah. Al-Quran ma a antum, a antum takhluqunahu am nahnul khaliqun. Mending lam Minhaj lagèe nyan cit, sawaun aqalahu istihzaan. Nyan geumukabalah ngon am, bèk ngon au, am inadan, am i'tiqadan. Jadi haba nyang peugah barô beutôi beuna geupakè hamzah dan geumukabalah deungon am nyan ka tertolak gara-gara lé Imam Jauhari na geutuléh kata-kata sawaun alayya qumtu au qa'adtu, hana geupakè hamzah dan hana geumukabalah deungon am, malah deungon au. Nyoe maksud geutuléh nyoe semata-mata untuk mendukung atau membela Imam Nawawi. Kan. Faman nafa as-sani'a. Maka orang-orang yang mengingkari akan as-sani', as-sani' pencipta, awir rusul, ataupun mengingkari akan para rasul, au kadzdzaba rasulan, ataupun mendustai akan seorang rasul. Nyang beuna rusul jamak, mendustai akan seorang rasul. Au halala muharraman, ataupun menghalalkan perkara yang telah diharamkan bil ijma, perkara yang haram dengan ijma, seperti zina. Dan sebaliknya, artinya mengharamkan perkara yang halal dengan ijma, seperti nikah. Ataupun mengingkari wujub mujma alaih, menafikan kewajiban yang telah disepakatikan di atasnya, seperti rakaat, satu rakaat daripada salawat nyang limong. Peugah tanyoe luhô lhèe sagai, rakaat keupeuet nyan hana. Atau sebaliknya, i'taqada wujuba ma laisa biwajib bil ijma, ka salatin sadisah. Mengiktikad akan wajib perkara yang tidak ianya perkara dengan wajib bil ijma, dengan ijma ulama. Lagèe contoh sembahyang nyang keunam. Sembahyang lam siuroe simalam, limong boh sagai, hana nyang keunam. Tanyoe tapeugah hana sembahyang nyang keunam. Au azama alal kufri ghadan, ataupun berazam di ateueh kufur esok hari. Iwan? Ataupun berazam di ateueh kufur esok hari. Azam kufur singoh. Ataupun taraddada fihi. Ragu ianya seseorang padanya kufur. Kafara, niscaya jadi kafir ia seketika. Nyang geujaweueb faman nafa bunoe. Jadi ureuëng ingkar Allah, ureuëng ingkar Rasul, ureuëng dustakan Rasul, geuhaleue geuhalalkan nyang haram bil ijma atau mengharamkan nyang halal bil ijma, atau menafikan perkara nyang ka wajib ijma ulama, atau sebaliknya, atau berencana untuk kufur esok hari, atau ragu pada kufur atau tidak, nyan jadi kafir ia. Tapi ragu pada kufur inoe, kon ragu pada mengucap kata kufur, ragu pada kufur. Beda, ragu pada kufur ngon ragu pada mengucap kata kufur. Nyoe ragu pada mengucap kata kufur, hanjeuet keu kafé seuketika. Ha, ulôn kheun Tuhan lhèe pubèk. Ha, nyan hanjeuet kafé. Tapi meunyoe ragu teupeue takafé atawa hana, ha, nyan langsung jeuet kafé. Beda jih antara ragu mengucapkan kata kufur dengan ragu kepada kufur. Jadi taraddud, ragu pada kufur, nyan langsung jadi kufur. Geuai dalam kafara halan. Mana halan seketika. Pakon taraddud pada kufur, berazam ateueh kufur, taraddud ateueh kufur, jeuet keu kufur halan. Lam kitab Fathul Wahab, na geutuléh alasan istidamah Islam syartun. Istidamah Islam syarat. Inan hana berlaku kaedah yuktafaru fid dawam ma la yuktafaru fil ibtida. Nyang penting Islam ka lheueh tapeuphon ilée, untuk tahap lanjutan jeuet adak hana. Bak na kaedah deh yuktafaru fid dawam. Ha, geutolerir pada tahap lanjutan ma la yuktafaru fil ibtida. Perkara yang tidak ditolerir pada tahap awal. Ha, nyan hana berlaku lam persoalan akidah. Persoalan laén berlaku. Ha, geutanyoe taseumayang, taikot imum, geusyarat bék imanak murur, bék imanak ru'yah. Antara tanyoe ngon imum, bék sampai terhalang untuk tajak, bék sampai terhalang untuk takalon. Lheueh tatakbiratul ihram, ipot teuk lé angén, tutôp pintoe. Nyan hana upu, nyan yuktafaru fid dawam, ma la yuktafaru fil ibtida. Nyan hana payah reuloh seumayang. Hana payah basa bak ureuëng ka buka pintoe, hana payah. Nyang berlaku kaedah yuktafaru fid dawam. Tapi meunyoe untuk sah Islam tanyoe sampai maté, nyan hana berlaku yuktafaru fid dawam. Jadi istidamah Islam nyan syarat untuk sah iman tanyoe. Jadi karena istidamah Islam syarat untuk sah iman, ketika ta'azam kufur singoh, uroe nyoe jeuet-jeuet kafé. Sabab hana syarat istidamah nyan. Ketika ragu tanyoe untuk keberlangsungan Islam singoh, langsung uroe nyoe jeuet keu kafé. Sabab syarat harus istidamah Islam. Maka ketika ureuëng diazam kufur, langsung seketika jih kufur. Adapun meunyoe diazam untuk melakukan perbuatan kufur, ha, nyoe han kufur kecuali dengan beudipeubuet buet nyan. Miseu lagée na cita-cita tanyoe nyoe saboh saat lôn neuk tamong lam gereja, taneuk sujud di hadapan patung Bunda Maria. Nyan hana jeuet kafé, tapeubuet lé baru jeuet kafé. Tapi meunyoe ta'azam keu kufur, nyan langsung seketika jeuet kafé. Sabab meunyoe perbuatan harus bil fi'li baru terjadi. Hanjeuet ngon tarencana tok. Tapi meunyoe tarencana keu kufur, nyan ngon tarencana mantong langsung jeuet kafé. Jadi harus tapeubeda lé antara rencana kufur ngon rencana melakukan perbuatan nyang jeuet keu kufur. Nah, nyang geupeugah inoe azam di ateueh kufur. Nyoe geujak seubut masalah azam inoe pun untuk geuneuk peunyata maksud daripada niat lam kalam musannif likot bermakna azam. Keunan likot, qat'ul Islam biniyati kufrin. Takoh Islam deungon niet kufur. Tapeutamong teuk makna niet nyang dalam fikih, qasdu syai'i muqtarinan bil fi'li. Meunyoe hana muqtarinan bil fi'li, hanjeuet keu kufur, hanjeuet keu murtad. Untuk geuteupis bék na waham lagée nyan, ha, geujelaskan lé musannif, au azama alal kufri. Nyoe kata-kata au azama alal kufri, meunyoe hana salah lôn, lam Nihayah na geupeugah penjelasan, na geutambeh, nyoe lam Nihayah lam Mughni. Nyan au azama alal kufri untuk geuseubut masalah azam, untuk geuneuk peunyata bahwa sungguh azam adalah maksud daripada niat nyang na lam kalam musannif likot. Jadi, meskipun hana muqtarinan bil fi'li, ngon na azam lam até ka jeuet kafé. Kon beumuqtarinan bil fi'li, walau likot geutuléh kata-kata biniyatin. Nah. Nyan na penjelasan lam kitab laén. Lam kitab laén geutambeh, man hana teuingat lôn lé meunyoe kon Nihayah Mughni. Geutambeh inan geupeugah zikru mas'alatil azam, liyatabayyana annahul murad minan niyat fi kalamihi. Maksud niat lam kalam musannif likot lah azam. Karena niat qasdu syai' muqtarinan bi fi'lih wa huwa ghairu syartin huna. Jadi beumuqtarinan ngon buet hana geusyarat untuk jeuet keu murtad. Tapi tanyoe taniet jeuet kafé. Taniet kon watée teungoh taseumah patong. Nyan tapeugah teuk nyan hana jeuet kafé sabab hana muqtarinan deungon buet. Nah, hana geusyarat beumuqtarinan ngon buet. Azam mantong ka jeuet keu kafé. Jadi azama inoe untuk tabyin murad daripada biniyatin likot. Di makna biniyatin likot azam. Azam mantong ka jeuet kafé. Wa mas'alatul azam humila alaiha qauluhu biniyati kufrin. Pak ka geujelaskan cit lé syarih. Bermula masalah azam, itu dipertanggungkan di ateuehnya masalah azam akan kata teungku biniyati kufrin. Kata biniyati kufrin nyan nyang kian makna azam. Dipertanggungkan di ateuehnya masalah azam akan kheun teungku biniyati kufrin. Berarti biniyati kufrin mahmul. Masalah azam mahmul alaih. Makna mahmul alaih, berarti niat kufur, geumaksud dengan niat kufur yaitu azam. Berarti niat kufur mahmul. Masalah azam, mahmul alaih, jadi geupeutanggong niet kufur ateueh azam. Artinya, arti niet kufur nyan kon makna droe lé, tapi ka bermakna azam. Nyan maksud daripada syareh nyoe, masalah azam geupeutanggong di ateuehnya akan kheun teungku biniyati kufrin. Nyang kata-kata biniyati kufrin nyan mazid ala Rafi'i. Kata-kata yang ditambahkan di ateueh kata-kata Rafi'i. Berarti dalam Muharrar hana kata-kata niyati kufrin, nyang na masalah azam sagai. Walam yadhkurhu fi Raudhah. Dan hana disebut lé Imam Nawawi akannya kata-kata biniyati kufrin dalam kitab Raudhah. Wa huwa a'am. Dan dianya kata-kata biniyati kufrin itu lebih umum daripada masalah azam. Azam, qasdul musammam ni. Qasdul musammam berarti kasad nyang ka tekad bulat. Reuncana nyang ka tekad bulat nyan kheun azam. Dalam bahasa Aceh atau bahasa Melayu na kata-kata berazam. Makna berazam berarti tekad nyang ka bulat lam até tanyoe. Meunyoe mantong wih-wih atau goresan até, hana kheun azam lom. Tanyoe keunan watée tabaca teuntang sifeuet-sifeuet Allah. Watée phon-phon tabeuet tauhid hidayah, di mantong-mantong lahza, siagoe teubayang kiban sosok Allah. Ataupun nyoe biasa tanonton filem-filem kerajaan, langsung teubayang Allah lagée lam filem kerajaan nyan. Nyan kheun khatar. Khatar lam até nyan, nyan hana geumuakhazah tanyoe, hana geuhuköm ngon goresan lam até. Jadi, wih-wih, teubayang mantong, berimajinasi keu nyoe lam basa inoe. Di saat tabaca masalah tauhid, sifeuet-sifeuet Tuhan, berimajinasi teu ulée tanyoe kiban sang-sang Tuhan nyan. Nyan hal nyang wajar, karena iman tanyoe mantong rendah. Belom tanyoe mantong ban-ban tabeuet tauhid, berimajinasi lam pikeran tanyoe, nyan hana wuku. Hana geuanggap jeuet keu kufur, karena hana azam. Tapi meunyoe azam nyoe tekad nyang ka bulat. Dalam bahasa Arab geumakna qasdul musammam. Musammam, tasmim, sad. Musammam ngon sad. Makna jih kasad nyang ka konkret, ka kuat. Nyan azam. Maka pakon buet lagée lawan daripada rukhsah kheun azimah. Na azimah, kita usul fiqh na azimah, na rukhsah. Nyoe huköm nyang ka beurubah dari payah kepada mudah keu rukhsah. Nyoe huköm nyang hana beurubah kheun azimah. Karena azimah dari azama. Azama makna jih kokoh, konkret. Di huköm-huköm Allah nyang konkret, hana perubahan, nyan kheun azimah. Nyang ka teujadi perubahan, lagée seumayang asa jeuet tatarek bak luhô atau tatakhir luhô bak asa. Seumayang asa peuet rakaat jeuet taseumayang dua, nyan rukhsah kheun. Dari rakasa, rakasa makna ringan atau murah, ka kureueng. Meunyoe azama bermakna kokoh atau konkret. Di azam, berazam atau kufur nyan maksudnya. Ya. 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 Antara ijma' qaulin ngon ijma' fi'li. Meukalon secara geuitlak inoe, lagi-lagi hana beda. Masalah nyang ka mujma' alaih. Masalah mujma' alaih nyoe berarti nyang ka daruri daripada syara. Lanjut ijma', ijma' dalam konteks lokal. Tak ijma' meunyoe lam bahasa ureuëng akademik inoe na istilah ijma' regional atau ijma' dalam konteks lokal. Lagée ijma' watée masa peue nan, kampanye keu Prabowo rasa, na ka ijma' cit. Nyan ijma' nyan taingkar hanjeuet kafé teuh. Meuron ka meunentang ijtima' ulama, ha? Ha, nyan. Anak piléh Jokowi ron ka meunentang ijtima' ulama, nyan hana jeuet kafé nyang meunentang nyan. Mujma' alaih nyoe, meunyoe lam kitab laén geuai, sesuatu nyang ka daruri daripada syara. Angkeu lagée contoh, hareuem zina, wajéb seumayang, wajéb puasa, wajéb zakeuet, nyan masalah-masalah mujma' alaih nyang ka daruri daripada syara. Nyan nyang barô jeuet keu Jeuet keu kafé meunyoe taingkari. Nyan bidéh na alal khilaf. Meunoe lé masalah jih. Meunyoe dalam fikih na dua boh peundapat jih. Meunyoe nyang mujma alaih daruri, nyan kontan jeuet kafé. Tapi meunyoe nyang mujma alaih tapi hana daruri, nyan alal khilaf. Ha, meunan teuingat lôn. Nyang peundapat rajih jeuet kafé, peundapat mukabéh han jeuet kafé. Alasan jeuet kafé dalam lam Amirah na, karena na kheun Nabi, "Wattariku lidinihi al-mufariq lil jamaah." Ureuëng nyang meninggalkan agama itu ureuëng nyang mufarakah ngon jamaah. Ha. Maka dia, "Alaikum bisawadil a'zam." Ha, lazim olehmu dengan kelompok nyang rayeuk. Kelompok nyang rayeuk keu jamaah. Ahlussunnah wal Jamaah. Ahlussunnah wal Jamaah nyan sawadul a'zam keu kelompok nyang rayeuk. Karena rata donya di takalon nyang paleng le mayoritas ureuëng Ahlussunnah wal Jamaah. Nyan Ahlussunnah wal Jamaah nyan pih i'tikadan, kon fi'lan. Sabab nyang penting i'tikeut. I'tikeut gobnyan Ahlussunnah. Nyang paleng ramé ureuëng i'tikeut Ahlussunnah, pi peubuet hana. Ha. Nyoe tajak bak jalan, tajamak takhé Maghrib sigoe, dum ureuëng hana seumayang Maghrib. Tapi ureuëng-ureuëng hana seumayang Maghrib nyan mandum ureuëng i'tikeut seumayang Maghrib wajéb. Ha, mah hana seumayang karena faktor beu. Jadi, Ahlussunnah wal Jamaah ramé, artinya ramé secara i'tikeut. Tapi secara buet hana ramé. Secara buet kan terbatas. Padum droe sagai, ladôm alasan macam dum. Jadi masalah qaulu biniyati kufrin leubeh umum, wajah umum jih lam Amirah na, karena ka geuôi tabaca mantong. Wajah amiyah syumuluhu man nawa ay yakuna kafiran halan min ghairi qaulin wala fi'lin jawarih. Karena meunyoe kata-kata biniyati kufrin disyumul akan orang yang meniat bahwa ada ia itu kafir seketika, daripada tidak ada ucapan dan tidak ada perbuatan jawareh, hana perbuatan anggota. Jadi meunyoe azam leubeh khusus, meunyoe niat leubeh umum. Nyang lam Qulyubi na sigoe, lam Qulyubi huwa a'ammu, artinya qaulu al-mazid, lafaz nyang geuziyadah, yaitu lafaz niat. Secara lughat leubeh umum karena icakup niat akan hal sebagaimana icakup mustakbal, dan khusus azam dengan yang kedua. Mana yang kedua inoe? Mustakbal. Yang namanya azam mustakbal. Maka geupeumakna biasa azam cita-cita. Yang namanya cita-cita keuneuk tainoe kan? Sudah deungon tameukat, dan igob pun cita-cita droe, meukat kupi. Meukat kupi teungoh neumeukat, ni cita-cita, cita-cita peue atra. Meunan, peue cita-cita droeneuh? Jak beuet. Teungoh tabeuet kan cita-cita, cita-cita nyang taukeue mustakbal kan. Na zaman hal, na zaman mustakbal. Tapi meunyoe niat, isyumul dua ho. Iroh nyang termasuk dalam hal, termasuk lam mustakbal. Meunyoe azam, mustakbal tok. Nyan wajah leubeh umum lafai niat. Toh nyang le afrad nyan leubeh umum, toh nyang dit afrad nyan leubeh khusus. Dianya kata-kata biniyatin itu leubeh umum. Nyang ka abéh ploh lafaz nyan. Ya. Ureuëng ingkar taleuek lhée, sigoe kheun jatoh lhée. Memang meunyoe di antara mazhab peuet, hana, imam mazhab peuet hana nyang berpendapat lagée nyan. Na nyang berpendapat, na pernah geuseutôt lé ureuëng lajnah, termasuk pendapat Ibnu Taimiyah, yang menganggap taleuek lhée sekaligus jatoh sa, kon jatoh lhée. Meunyoe mazhab peuet ka sepakat. Tetapi karena nyan kon masalah daruri, ya, na khilaf. Ureuëng ingkar ijma meunyoe bak masalah nyang hana daruri, mana daruri nyang ya'rifuhul khas wal am, ya'rifuhu kullul khas wal am. Jiteupeue lé mandum ureuëng, boh ureuëng khusus, boh ureuëng umum, ureuëng awam. Lagée seumayang wajéb, pada ureuëng hana geujak beuet, malah hantom geuseumayang, geuteupeue cit nyang wajéb. Meunyoe lagée taleuek lhée sekaligus jatoh sa, nyan masalah, meunyoe kheun geutanyoe nyan ijma. Tapi meunyoe kheun ureuëng di luwa dayah, kon ijma, masalah khilafiah. Watée tabeuet kitab Qawaid Fikih, Watée geupeuleueh kaedah al-khuruj minal khilaf mustahabbun, keluar daripada khilaf disunatkan, geuai nan hana teumasuk khilaf Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim, Ibnu Hazmin, wa ma yusyabihuhum, dan ureuëng-ureuëng nyang selevel ngon ureuëng nyan. Ha. Malah na pernah lôn rumpok lam kitab Fawaid Janiyah, "Li'annahum la yuqimunahu waznan." Hana geupeuduek timbangan ureuëng nyan. Ha. Tiep Ibnu Taimiyah, Ibnu Hazmin, Ibnu Qayyim hana geupeuduek keu timbangan, hana geukira ureuëng nyan mukhalif. Nyan dalam pandangan fikih. Tapi meunyoe lam pandangan ureuëng akademik, atau nama soe nyang berpendapat, ikira pendapat, walaupun pendapat nyan kadang-kadang hana geuiktibar. Maka nyang istilah ulama muktabar nyan istilah ureuëng dayah sagai. Darussalam Banda Aceh tajak hana berlaku lé istilah nyan. Ha, ulama ka luwa Aceh. Di ulama muktabar nyan istilah geutanyoe dayah. Karena itu ada tabeuet lam kitab, geupeugah teuh-teuh khilaf nyang geuiktibar, teuh-teuh khilaf nyang geukira luwa keuleumbu hana geuiktibar. Sabab meunyoe takira ubena khilaf geuiktibar, aku khilaf-khilaf that jai pendapat khilaf tu. Ha, jadi, meunyoe berpijak ateueh nyan, meunyoe berpijak ateueh hanya ureuëng-ureuëng tertentu nyang geuiktibar khilaf gobnyan, nyan berarti haba nyang peugah taleuek lhée sekaligus jatoh sa, nyan khilaf nyang hana muktabar. Ha, nyan meuteudong ateueh dasar lam kawaid fikih. Tapi meunyoe tapaksa meunyoe lagée surah tanyoe dayah tapeugah bak ureuëng nyang kon dayah, teutab han geuteurimong, geuanggab nyan masalah khilafiyah. Tapi meunyoe tanyoe berpijak lagée kawaid fikih nyang tabeuet dayah, nyan kon masalah khilafiyah. Ka selesai. Masalah taleuek lhée jatoh saboh nyan, nyan meunyoe na ureuëng berpendapat nyan geukira ureuëng pri ijma, kharik lil ijma. Maka lé ulama-ulama gurée-gurée tanyoe kan sering geuseubut bahwa Ibnu Taimiyah nyoe teumasuk ureuëng pri ijma. Tapi meunyoe bak ureuëng sikula malah pendapat Ibnu Taimiyah sangat diagungkan. Malah meunyoe ureuëng jak sikula lagée kitab Al-Muhalla, Muhalla nyan kitab Ibnu Hazmin. Ibnu Hazmin nyan sangat diagung-agungkan kitab nyan. Ibnu Hazmin ureuëng Andalus. Gobnyan pada awal mazhab Maliki, dudoe meuminah mazhab Syafi'i, dudoe meuminah keu mazhab Daud Zahiri. Terakhir lé na peugah mazhab droe, wallahu alam. Pendapat Ibnu Hazmin cukup mudah-mudah. Jamak kasar seumayang 1 mil, 1.800 meter. 1 kilo 800 meter. 1 kilo 800 meter jijamak kasar seumayang. Bayangkan, tu meunyoe Samalanga ni, ai keudè Samalanga teubiet ka jijamak kasar seumayang. Nyan pendapat Ibnu Hazmin. Taleuek lhée lam watée hé, oh, tateumaleuek lam watée hé, han jatoh. Dalam mazhab Syafi'i, jatoh, tapi taleuek bid'i, hareuem. Tapi taleuek jatoh. Dalam pendapat Ibnu Hazmin, han jatoh. Mat Quran hana wudhu jeuet. Hana, la yamassuhu illal mutahharun, Quran Lauh Mahfuz. Kon Quran di donya. Nyan na padum-padum boh lôn baca pendapat Ibnu Hazmin nyang luar biasa menentang ngon pendapat ijma ulama. Jadi kembali ke masalah pertanyaan bunoe, meunyoe dasar tanyoe dayah, berarti ureuëng nyang peugah taleuek lhée sekaligus jatoh sa han jatoh lhée, nyan pendapat pri ijma. Tapi namun demikian, meunyoe tapeuteubiet u luwa pendapat nyan, teutab han teurimong. Ka jih lé nyang jeuet keu patokan lagée mahkamah syariah ataupun pengadilan, tetap nyang icok peue nyang kana lam kompilasi hukum Islam atau KHI. Lam KHI, kompilasi hukum Islam yang berlaku di Indonesia, kadang-kadang inan bertentangan ngon fikih nyang ka lheueh geutanyoe pelajari di dayah. Karena ureuëng nyan dasar geutuléh fatwa hukum ateueh nama na ureuëng berpendapat. Lagée contoh miseu masalah mabit di luwa Mina, kan? Nyan na pendapat, memang pendapat ulama Saudi, lagée pendapat Syekh Utsaimin, bin Baz yang membolehkan. Tapi sekaliber Utsaimin dan bin Baz, nyan meunyoe lé pihak ureuëng sikula dianggap mereka bahagian daripada ulama yang muktabar. Ha. Nyang keunoe beda. Jadi punca phon pakon han item saboh surah tanyoe dayah ngon ureuëng sikula. Ureuëng sikula, pikiran ureuëng nyan ateueh nama orang yang mengeluarkan pendapat itu memiliki kapasitas ilmu, ya dianggap sebuah pendapat. Lôn teungoh lôn kuliah S3, baru semester 1, itamong semester 2. Nyan dosen-dosen lôn peugah aju, tanyoe meunyoe kana S3, nyan mujtahid, berhak ijtihad huköm keudroe. Ha, geutadeungoe undang putam dawa, nyan peureulèe kuliah bagah lé. Ha, itam dawa inan, peugah mujtahid, ka keu mujtahid, kan? Hai lam bab, lam fikih kan, mujtahid, mujtahid bak ijtihad ié deh. Mujtahid lughatan. Jadi, awaknyan lagèe anggapan, maka jih, meunyoe sekaliber Bin Baz ataupun Utsaimin berpendapat, pulang geukarang kitab kok jai-jai ureueng nyan, nyan dianggap ulama muktabar nyoe bak awaknyan. Maka hana peue tajak paksa keu meunak beujak tem surah Mabit beulagèe tanyoe surah Hidayah. Item, keunan awaknyan na pegangan droe. Tapi meunyoe tanyoe dayah watèe tabeuet ilmu kawaid fikihiyah, tabeuet Asybah wa Nazair, tabeuet kitab Fawaidul Janiyah nyang geukarang lé Syekh Yasin Al-Fadani, inan geutuléh jeulaih-jeulaih, gamblang aju. Ét Ibnu Taimiyah, Ibnu Qayyim mantong hana geuanggap ulama nyang muktabar. Ulama sekaliber Bin Baz, sekaliber Utsaimin, sekaliber Albani. Jiôh that-that nyoe. Dum jih nyang masyayikh awaknyan hana geuanggap muktabar. Maka watèe, meunyoe teungku tanyong meunoe, payah lôn surah lagèe nyan, payah meunoe mangat teubeda, bentik pakon cit awak luwa dianggap nyan masalah khilafiyah. Memang hana leupah tasatukan na, karena memang prinsip ka beda. Karena meunyoe prinsip tanyoe dayah, nyang muktabar nyan teutap kiban nyang ka geuwariskan lé gurèe. Maka pakon kheun kitab turas, turas kan dari warasa, kitab warisan. Geutanyoe ileumèe nyoe ileumèe tawarisi. Kitab nyang tabeuet kitab tawarisi, kon kitab barô. Nyoe ureueng luwa kitab nyang ibeuet nyan kitab geutuléh lé Syekh droe, kitab barô, kon kitab turas, kon ata diwarisi. Jadi, man ijeuet takheun kafé keu ureueng nyan, nyan bicara masalah kheun kafé keu gob nyan hôi lé. Nyan, nah, nyan sabab keunan patokan droe lam fikih tanyoe seulama mantong ahli kiblat, mantong dihadap keudeh u Ka'bah, nyan han geubi gampang-gampang kheun kafé. Dan meunyoe teukeudi masalah nyan beutôi khilafiyah pun, nyan na khilaf ulama bak teuntang geuhuköm ureueng nyan jeuet kafé atawa hana jeuet kafé. Nyoe surah untuk meyakinkan droe lé, meunyoe untuk tasebarkan u luwa, hanjeuet pi bagah-bagah nanti menimbulkan fitnah lom, kan? Dah? Idéh meu ahli bid'ah mantong meukruh huköm. Arti, paleng kureueng meukruh lah. Tapi bèk lam beda peugah hana sah lagèe na ureueng tanyong. Susah jih bak tajaweueb. Na ureueng tanyong kiban ureueng Wahabi, ureueng Muhammadiyah. Meunyoe lôn meunoe lôn surah. Neukalon tingkat keuwahabian gobnyan hana. Meunyoe keuwahabian gobnyan trok bak tingkat geuyakini Tuhan ateueh arah, tapi meunyoe geupeugah Tuhan ateueh arah tok, hanjeuet tahuköm jeuet kafé. Sabab na lam Al-Qur'an, "Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa." Geupeugah, "Ar-Rahman 'alal 'arsy istawa," hanjeuet tahuköm kafé ureueng mah geutanyoe baca Qur'an. Beulingkeue trok keunan. Tapi meunyoe ka geuyakini Tuhan geuduek ateueh arah lagèe tanyoe duek ateueh kursi, nyan kon tan kafé. Sabab ladôm ureueng ikut-ikutan Muhammadiyah, ha, keu meu'ah beutôi na nyang Muhammadiyah kadang, ha. Ladôm ikut-ikutan, kon ubé buet. I Jawa mantong na istilah Muhammadiyah, na istilah Muhammadiyah NU. Ya kan? Na istilah Muhammadiyah Dahlan. Na istilah Musa, Musa Muhammadiyah Salafi. Na padum-padum boh istilah. Beda-beda. Malah na ketua Muhammadiyah daerah di Jawa nyan nyang piep rukok. Ada piep rukok nyoe identik ngon ureueng NU. Muhammadiyah hanjeuet. Tapi na Muhammadiyah nyang piep rukok. Na Muhammadiyah nyang tahlilan. Jadi pada periksa lé Muhammadiyah gobnyan peue sekedar organisasi. Kadang sekedar organisasi, sekedar organisasi hana masalah. Bèk sampai tajak klaim nyan bah hanjeuet ikot imum man, ureueng Muhammadiyah. Kadang nyang Muhammadiyah organisasi sagai. Nyang NU pih hana ipakèk keu tamong geudeh. Ha, bèk hana useuha. Kunut suboh lagèe biasa, tahlil lagèe biasa. Jadi hanjeuet tahuköm ureueng secara langsung. Jadi meunyoe tanyong meunoe lagèe tanyong lé tu, kiban huköm taikot ureueng nyan. Nyang ka jeulaih lé meunyoe lagèe nyan itikeuet gobnyan le bertentangan ngon jumhur ulama, nyan berarti ureueng paleng tingkat meukruh kira ureueng mufarakah ngon ijma. Tapi bèk tahuköm pada han sah seumbahyang ureueng nyang ikot gobnyan. Wal fi'lul mukaffir ma ta'ammadahu istihza'an sharihan. Dan bermula perbuatan yang menjadikan seseorang kafir. Mukaffir. Takfir. Takfir na cit makna membayar kafarat. Tapi na makna takfir, jadi seseorang menjadi kafir. Wal fi'lul mukaffir, bermula perbuatan yang menjadikan seseorang kafir, ma ta'ammadahu. Barang yang disengaja oleh seseorang akannya barang istihzaan sarihan biddin. Disengaja dipeubuet istihzaan karena untuk memperolok-olok secara nyata biddin dengan agama. Au juhudan lahu, atau karena mengingkari baginya agama. Di beda inoe meunyoe istihza lam até geuteupeue beutôi. Ha, geuteupeue beutôi nyang seubalek jih, tapi geupeubuet karena untuk peuulok-ulok. Meunyoe juhudan nyan karena memang geuingkari. Maksud daripada ta'ammada atau ta'ammud, berarti bék tuwoe, bék lam keuadaan lalée dan bék lam keuadaan teungeut. Ha, lam teungeut untuk geuucap lafai nyang jeuet keu kufur, bék ka tapeugah gob kafé. Di perbuatan yang menjadikan seseorang kafir harus perbuatan yang ada unsur kesengajaan. Apakah tujuan jih istihzaan sarihan biddin, untuk memperolok-olok secara nyata dengan agama, atau tujuan juhudan, mengingkari baginya agama? Contoh ka ilqa mushaf bi qadurah, seperti melempar mushaf Quran bi qadurah, dalam kotoran. Geutiek mushaf lam kotoran, nyan langsung jeuet kafé. Murid dengan mushaf ma fihi Quran. Apapun yang ada Quran, walau papeuen. Nyang bak tanyoe hana meu-eu tuléh Quran papeuen. Tapi nyoe nanggroe Kenya, di Kenya atau Mauritania, di nanggroe Afrika, meunyoe na eu bak YouTube keunan awak itam-itam dihafai Quran. Ibukeun dipeuluk papeuen. Ha, awak nyan bak papeuen tuléh lé papeuen hafai. Geukheun loh, loh. Nyan meuseu sidroe gurée beungéh keu murit geuh, geurhom teuk loh nyan di murit, nyan hanjeuet kafé. Meunyoe hana kasad untuk istihza. Tapi meunyoe kasad untuk istihza, geurhom loh kon geurhom Quran. Mushaf nyoe kon buku Quran na leungkap dari juz 1 sampai juz ke-30. Maka geumurit dalam maksud mushaf ma fihil Quran. Nama na tulisan Quran termasuk loh. Nyoe bak tanyoe ureuëng hafai Quran biasa Quran saboh-saboh juz nyang lipéh-lipéh binoe. Tapi nanggroe Afrika ureuëng hafai Quran nyoe geupakek loh papeuen. Na papeuen ayat noe, ha, nyan imat imé papeuen. Nyang jeuet neukalon bak YouTube awak itam-itam nyang hafai-hafai Quran, na imé papeuen saja. Nyan adat bak gob. Peuduek papeuen dikeue. Bak tanyoe hana meu-eu meunan. Ya, keu loh, ha, teukeudi loh nyan geurhom ateueh murit lé gurée. Untuk geutegur murit. Nyan jeuet kafé kan? Ha, nyan meunyoe tujuan kon untuk istihza, hana jeuet kafé. Kiban? Oh, surat undangan tuléh bismillah. Jadi, tabeuh hana tateupeue tanyoe na bismillah na. Na ada ureuëng teurimong undangan kah hana buka dalam. Masuk lôn teurimong undangan biasa hana lôn baca, kalon tanggai sagai, han beureh cok kudu ujung na. Nyang berarti teukeudi lé kalon tanggai sagai geucok geurhom jilantong broh. Adapun bak kalon tanggai uma ka lewat, kan biasa ada dua uroe lé khauri trok undangan. Geucok geurhom jilantong broh, hana geuteupeue na bismillah dah, hana kasad untuk istihza. Nah, hana upu. Sabab inoe nyang peunentu jeuet kafé beukasad istihza. Geuteupeue na bismillah, geutiek cit na. Sengaja na kasad untuk istihza. Sabab hanjeuet ngon sengaja tok. Ta'ammada istihzaan. Meunyoe ta'ammud tok, hana istihza, hana upu. Di dalam dah baca mantong, di dalam bak qauluhu wal fi'lul mukaffir, keluar dengan sengaja sahu, dalam keadaan tuwoe, dan ghaflah, lalo, dan umpama teungeut, dan keluar dengan istihza, umpama ikrah, dipaksa lé gob. Maka lam ghayah usul kheun mukrah nyoe sukut ridha, tapi hana sukut ikhtiar. Sukut saqata makna gugur. Ureuëng nyang dipaksa, ridha hana bak gobnyan. Pi ikhtiar na. Tapi hana ta ikhtiar, ni mungkin terjadi. Dui todong AK-47 bak ulée tanyoe. Iyue jieb arak. Nyoe hana ta ikhtiar tajieb, pane mungkin. Arak lam glah, hana taha babah, hana tacok arak, pane mungkin tajieb. Maka ureuëng mukrah nyoe sukut ridha, tapi hana sukut ikhtiar. Ikhtiar nyan teutap na, ma ridha hana. Ureuëng nyang dipaksa berarti hana ridha bak gobnyan, maka hana jeuet kafé. Keluar dengan kata-kata istihza umpama ikrah atau teumakot. Dan contoh, misalnya lagée sujud lé tawanan li sanamen bagi berhala di depan ureuëng kafé. Tanyoe ban tajak u nanggroe Israel, Ka itheun lé teuntra Israel, yue sujud keu beurhala, ikeue teuntra kafé tasujud. Nyan kareuna teumakot, kon kareuna untuk peuulok agama. Nyan hana jeuet kafé cit. Ilqa umpama mushaf dalam kotoran kareuna teumakot daripada teujatuh dalam jaroe kafé. Kafé ka itamong lam gampông tanyoe, untuk seulamat Al-Quran tacok tatiek u likot, padahai likot nyan teumpat beuh broh, teumpat beuh kotoran dan najis. Tatiek lam najis demi untuk seulamat bék icok lé kafé. Nyan itamong lam kaedah yura'a ma akhaffu dararan. Idza ijtama'a dararani, ya, bila bersapat berkumpul dua boh darar, yura'a ma akhaffu dararan. Geupeurtimbang teuh nyang paleng ringan darar. Icok lé kafé Al-Quran, kitab suci ureuëng Islam, kon seukeudar dijatuhkan lam kotoran, dilecehkan, dipeurolok-olok macam laju. Tapi meunyoe tacok tatiek lam kotoran, enteuk saboh saat bisa tacok keumbali, tapeusuci, tapeugleh lom. Arti leubeh ubit darar tatiek lam kotoran keutimbang tabiarkan icok lé kafé. Maka contoh dalam Rukun ilqa, melempar umpama mushaf dalam kotoran karena teumakot daripada terjatuhnya kotoran dalam tangan orang kafir, ha, nyan termasuk geukecualikan, hana jeuet kafé. Man masalah ureuëng main-main filem, na, nyang viral-viral lewat nyoe, na filem santri ureuëng tamong gereja. Nyan meunyoe neuk sitat nas nyang leubeh sareh lam kitab Asnal Matalib. Lam kitab Asnal Matalib na geupeugah inan, ureuëng nyang melakukan perbuatan kufur untuk hikayah. Ha, hikayah menceritakan buet ureuëng kafé. Jadi tanyong lé gob kiban cara kafé seumah patong. Tapraktek, tapi kon tujuan untuk taseumah patong nyan, untuk hikayah. Ha, karena untuk hikayah, nyan hana jeuet kafé bah. Pedoman ulama NU nyan mungkin, makajih watée filem santri rasa, nyoe teuleupah daripada tanyoe hana seunang keu NU lé. Pilah-pilah lé masalah. Masalah hana seunang keu NU, peuduek saboh sagoe lé. Belom lawét nyoe na NU cabang Nasrani, bah, peuduek saboh sagoe lé masalah nyan. Jadi, tanyoe tapraktek, tapeuraga, peraga atau praktek nyan hikayah tu, menceritakan, menghikayah, meniru. Meunyoe hana tujuan untuk takzim, untuk memuliakan, hanjeuet kafé. Maka ulama NU dijawab, pakon hana geuprotes. Pakon nyang protes nyang rata-rata ureuëng nyang kadang-kadang hana muphom lurah. Ya kan? Biasa sibuk ureuëng hana muphom lurah. Maka jih geukheun lé Imam Ghazali, "Lau sakata man la ya'rif, laqallal ikhtilaf." Sangkira ureuëng hana muphom ié mantong, hana le perdebatan. Hana le khilaf. Le khilaf pakon gara-gara ureuëng hana muphom ikut ngomong. Ya, ya hana muphom galak peugah haba. Sangkira ya hana muphom geuiem mantong keudroe bék peugah haba. Hana le khilaf. Ha, nyan haba Imam Ghazali ka haba lôn. Lau sakata man la ya'rif, man la ya'rif. Ureuëng nyang hana muphom, sakata, sukut, geuiem mantong. Ha, laqallal ikhtilaf. Maka ulama-ulama di Jawa, bék brok tan nyoe. Ulama-ulama Jawa hana protes ko. Roh NU lom peugöt filem santri tamong gereja. Ha, kiban? Nyoe tapilah-pilah meunoe. Buet lagée nyan, nyan teumasok buet geuingkar agama. Dan toleransi ngon ureuëng kafé pih na bataih-bataih roh. Nyoe lé Imam Fakhruddin Ar-Razi deh geubagi-bagi toleransi ngon ureuëng kafé. Na nyang seukeudar untuk, peue-peue, karena hubungan tetangga tanyoe, samping rumoh teuh. Na nyang trok bak tingkat rida deungon buet awaknyan, nyan jeuet keu dosa teuh, jeuet kufur. Nyoe trok bak tingkat rida deungon buet jeuet kufur, tapi nyoe seukeudar toleransi tabantu karena tetangga, karena kerabat, karena saboh gampông, saboh negara. Kainoe ka ibagi na istilah peue kheun, ukhuwah wataniyah, na ukhuwah pulang insaniyah. Ha. Persaudaraan karena setanah air, persaudaraan karena sesama manusia, dan na ukhuwah Islamiyah karena sesama Islam. Itanyoe hana tapeunafi bahwa dalam persoalan toleransi na sebahagian pihak yang kadang-kadang kebablasan, terlalu, dalam bahasa gaul, lebay. Ha. Terlalu lebay toleransi. Jadi, tanyoe Islam di Aceh mayoritas kon minoritas. Tapi meunyoe tanyoe mayoritas, hana peureulée tanyoe toleransi berlebihan keu ureuëng nyang di luwa Islam. Ureuëng nyan hana tahalangi ka jeuet. Kiban toleransi tanyoe Islam keu ureuëng nyan, hana tahalangi ureuëng nyan ibadat. Jak bak gereja silakan. Hana tapaksa ureuëng nyan tamong Islam. Qad tabayyana rusydu minal ghayy. La ikraha fid din. Hana geupaksa lé agama. Ka jeulaih teuh nyang beutôi, ka jeulaih teuh nyang sesat. Silakan piléh. Hana paksa lé. Ka jeuet nan toleransi, keupeue sampai tiep uroe raya awaknyan ikut ucap tanyoe. Tiep uroe raya awaknyan binéh ikut-ikutan jak bak gereja. Nyan hana geuyue lé agama trok tingkat nyan. Jadi masalah filem santri nyan, meunyoe dari segi buet nyan teumasok buet hana gét, terlepas pada peue niat ureuëng nyang peugét. Tapi peue gara-gara santri nyang main filem bunoe, nyang main filem salah sidroe aneuk kiai di Purbolinggo, meunyoe hana salah, Jawa Timur. Keudua lôn nan, na aneuk kiai nyang main filem nyan. Nyan peue jeuet tahuköm kafé, han jeuet. Hana jih tamong keunan kon tujuan untuk diibadat. Dah hana praktek nyang peue kheun, nyang jeuet keu kafé pih na, jak ba tumpeng kah. Nyoe lam filem santri jeuet nonton nan imé tumpeng, tumpeng nyan lagée semacam peue kheun alat untuk peusijuek lah meunyoe tanyoe di Aceh. Imé tumpeng, imé lam gereja, tapi hana peubuet-buet nyang jeuet kafé. Nyan meunyoe nan seubatas nyan sagai buet, han jeuet keu kafé. Di tanyoe pih bék berlebihan deh tahuköm keu gob. Biasa tanyoe teuh hana paih bak ulée teuh kafé ju keudeh. Nyan ka jeuet keu tabiat. Ka lagée contoh ilqa di dalam kabeh bunoe. Di dalam kabeh deh, luwa lom bèk gadoh di dalam. Ka ilqa mushaf bi qadurah, melempar mushaf dalam kotoran. Wa sujud li sanam, dan sujud bagi berhala atau bagi mata uroe. Fa kullun minas salasah nasyi'un an istihza' biddin au juhudin lahu. Maka tiep-tiep daripada lhèe, teuh lhèe bunoe, melempar mushaf dalam kotoran, sujud berhala dan sujud mata uroe. Itu timbul atau berasal, bersumber dari memperolok-olok agama atau mengingkari. Ini peugah lé Teungku Jalaluddin Mahalli, lam matan bunoe keunan geutuléh dua, istihzaan au juhudan. Watèe geubôh contoh, hana geubôh contoh, toh contoh istihzaan, toh contoh juhudan. Geukheun lé Teungku Syareh, nyan man lhèe boh jeuet keudua boh contoh. Man lhèe boh contoh bunoe man keudua ho item. Ureueng lhom geugeurhom Quran bisa jadi karena geupeuulok-ulok, bisa jadi karena hana geuakui nyang kitab suci. Ureueng sujud keu beurhala bisa jadi karena geupeuulok-ulok Allah. Meuteumé keuneuk peugah keu droen mantong Tuhan, nyoe Tuhan cit. Ha, bisa jadi karena hana geuakui Tuhan Allah. Ha, ureueng sujud keu mata uroe bisa jadi karena geupeuulok-ulok Allah, bisa jadi karena hana geuakui Allah. Jadi lhèe boh contoh nyan jeuet keu dua peue. Ha, jeuet keu contoh istihzaan, jeuet keu contoh juhudan. Maka peuingat nyoe, fa kullun minas salasah nasyi' an istihza'i biddin au juhudin lahu. Cuma? Meunyoe bak buet. Kan ka lheueh peugah bunoe bak wal fi'lul mukaffir ma ta'ammadahu. Idéh ka lheueh geusabét bunoe, ma ta'ammada berarti aktivitas-aktivitas yang beudisengaja. Sengaja kan beuna kasat berarti. Maksud fa kullun minas salasah nasyi'un. Nasyi'un kan terjadi, mansya. Mansya sumber. Man lhèe boh surah sak nyoe, rhom mushaf, sujud patung dan sujud mata uroe, nyan bisa bersumber gara-gara istihza' biddin. Nyan meunyoe tapeuleueh cara nahu an, an mujawazah kan? Kaedah an keu mujawazah. Berarti bak sidroe ureueng na ilèe lam até gobnyan peuulok keu agama. Konsekuensi gara-gara peuulok keu agama, geucok Quran karena nyan kitab suci agama, geutiek lam tong brôh. Ha. Berarti tiek Quran lam tong brôh karena istihza. Sidroe ureueng na lam até gobnyan hana geuakui agama, hana geuakui Allah, hana geuakui Islam. Konsekuensi dari hana geuakui Islam, ketika geurumpok kitab suci nyang jipeugah lé ureueng kitab ureueng Islam, karena beungèh keu Islam, geucok geuboh. Ha. Berarti lhèe boh contoh bunoe item mandua ho, item karena istihza, item karena juhud. Berarti mufhum daripada an nyan an mujawazah, berarti awai istihza atau juhud ilèe baru terjadi nyang lhèe boh bunoe. Na istihza lam até, baru geucok Quran geurhom. Na juhud lam até, geucok Quran geurhom. Itu yang namanya an mujawazah kan, nyang ikeue an nyan, di an mujawazah, mana mujawazah? Tajawud. Tajawud kan melampau. Tinggai likot, melampaui ukeue. Berarti tinggai likot istihza dan juhud, melampaui ukeue, Ilqa mushaf. Artinya awai geuingkar ilée ataupun geuistihza ilée, do baru geurhom Al-Quran. Jadi, sabab meunoe, lam matan Minhaj, nyan tabeuet matan tok. Tabeuet matan tok, hana geupeugét contoh terpisah. Wal fi'lul mukaffir ma ta'ammadahu istihza'an sarihan biddin au juhudan lahu. Geupeue contoh sigoe ju. Ha, geutapeue jagat ju contoh, ilqa mushaf bi qadurah, sujud li sanam au syamsin. Deh, buat contoh, wa misalul awal, bulan, bulan, bulan. Wa misalul sani, bulan, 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 bulan. Dak mendeh meunan. Ha, atau geupisah-pisah, geupisah-pisah meunoe. Wal fi'lul mukaffir ma ta'ammadahu istihza'an sarihan biddin. Misalu, bulan, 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 bulan. Au juhudan lahu, misalu, bulan, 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 bulan. Nyoe hana sigoe geuborong contoh. Di kana lam matan sigoe geuborong contoh. Bunoe kana lôn peugah tugaih syareh adakala menyempurnakan maksud matan, adakala menjelaskan lafaz matan, adakala menyempurnakan, menjelaskan murid, yubainul murad, yuhallilul alfaz, yutammimu mufad. Menyempurnakan faedah. Maka geujelaskan lé syareh nyan, mamandum contoh nyang geutuléh lé Imam Nawawi lam matan Minhaj, nyan jeuet keu mandua boh surah. Jeuet keu surah istihza dan item keu surah juhud. Cara ada surah jih mangat item lagée lôn peugah bunoe. Sidroe ureuëng kana na istihza lam até keu Islam, maka geucok di Quran geurhom. Sidroe ureuëng kana hana geuakui Islam, maka geucok Quran geurhom. Nan cit bak surah sujud li sanam dan sujud li syamsin. Kemudian na beda bacut ibarat Minhaj deungon Raudhah, waqtasara fi Raudhah ka asliha alal istihza. Geusimpan lé Imam Nawawi lam kitab Raudhah sebagaimana asal Raudhah di ateueh istihza. Lam, nyoe lam Raudhah hana geuseubut au juhudan, istihza tok. Kiban ibarat Raudhah deh. Ibarat Raudhah deh, qultu, fal mukhtar annahu la yukaffir bihadza illa ay yaqsuda istihza'an. Ni ibarat Raudhah. Qultu, kheun Nawawi lam kitab Raudhah, fal mukhtar, maka pendapat pilihan, annahu la yakfur, bahwa sungguh seseorang tidak jadi kafir, bihadza, dengan ini contoh-contoh, illa ay yaqsuda istihza'an. Ha, juhudan hana geuceukeut lam Raudhah. Istihza. Jadi nyang na meuceukeut keu juhud lam Minhaj. Jadi geupeuingat lé Jalal, lé syareh, nyan lam Minhaj geutuléh dua macam, tapi lam Raudhah hana simacam sagai. Kiban ibarat Raudhah ideh, illa ay yaqsuda istihza'an. Ha, kecuali bahwa dikasad lé seorang akan istihza. Ha, wa musila biha, dan ditamsilkan dengannya contoh lhée. Nyoe lucu, nyoe kalon cara geupahami ibarat lé ulama. Lam kitab Raudhah hana geutuléh juhud. Geutuléh istihza. Tapi geuboh contoh, contoh nyang na lam Minhaj, contoh sot. Lam Minhaj geuseubut mandua. Geupahami lé peusyareh nyan adak hana geuseubut, tapi berlaku. Karena kaedah adamu dzikri la yunafil wujud. Hana geuseubut keu hana bertentangan ngon masalah wujud. Wujud sah saja na, walaupun hana geuseubut. Bukti jih lam kitab Raudhah nyang hana geuseubut juhud, geuseubut istihza, contoh-contoh nyang sama lagée lam Minhaj geutuléh. Nyang keu wa mislu wa musila, ditamsilkan, biha dengannya salasah, biha bak salasah. Toh salasah bunoe, ilqa mushaf, sujud li sanam dan sujud li syamsin. Wala tasihu riddatu sabiyyin wala majnunin. Dah hana sah lah murtad aneuk miet, dah hana sah murtad ureuëng pungo. Dah hana sah murtad mukrah, ureuëng nyang keunong paksa. Peue makna hana sah? La i'tibara. Apa keu geuôi la i'tibara? Tam nyang model beuet dayah meunan ni. Nyoe beuet umum, nyoe ka na lôn teupeu teungku dayah mandum, kita peuleueh lapa. Nyoe beuet umum ka hana jak jelas-jelaskan lé. Pakon geuôi la i'tibara? Geuôi la i'tibara, karena makna sihah, peue makna sihah? Na sihah, na fasid. Makna sihah muwafaqatu fi'li zil wajhaini asy-syar'a. Buet nyang memiliki dua sisi, cocok ngon syarak kheun sah. Mukhalafah ngon syarak kheun fasid. Seumbahyang na dua sisi, sabab na surah seumbahyang. Surah seumbahyang nyang aneuk miet praktek seumbahyang bak TPA, nyang surah seumbahyang, seumbahyang ibu jih meuwudhu tan. Surah seumbahyang. Jadi seumbahyang jih mukhalafah ngon syarak, geukheun fasid. Muwafaqah ngon syarak, geukheun sah. Muwafaqatu fi'li zil wajhaini asy-syar'a, nyan geukheun sah. Nyoe itikeuet hana dua sisi. Maka bak iktikeuet hana geukheun istilah sah. Ureuëng nyang hana beutôi iktikeuet, hana geukheun nyan ureuëng nyan hana sah iktikeuet, hana geukheun. Hana iktikeuet ju geukheun. Keu hana sah iktikeuet. Hana nyang barô geukheun sah keu buet nyang na dua sisi. Watée muwafaqah ngon syarak geukheun sah, watée mukhalafah ngon syarak geukheun fasid. Riddah hanjeuet takheun sah, watée hanjeuet takheun sah, hanjeuet tapeunafi sah bak riddah. Sabab la yarfa'uhun nafyu illa ma yaqtadhihil isbat. Kemudian kaidah hanjeuet dirafa' lé nafi kecuali ata nyang na dikehendaki kepada sebut. Batée hana meutasawur bak batée nyan na pandangan. Ban meusipak batée hanjeuet takheun nyoe buta kah batée. Ka eu lôn lewat pakon han kasé. Pane jeuet takheun buta bak batée, peue makna buta? Makna buta adamul basar. Hanjeuet takheun hana pandangan bak batée, karena bak batée nyan hana sebut pandangan. Ha. Bak riddah hana sebut sah, sehingga hanjeuet takheun hana sah riddah. Maka geuôi teuh lé Jalal, lé syareh, peue makna hana sah riddah? La iktibar. Hana iktibar, nyan makna hana sah riddah. Sebab riddah nyoe maksiat. Yang namanya maksiat tidak boleh diwasaf dengan sihah dan tidak boleh diwasaf dengan fasad. Hana maksiat, nyoe ka sah zina, hana. Nyoe ka sah jieb arak, hana istilah nyan. Karena makna sah buet nyang na dua sisi, muwafaqah ngon syarak geukheun sah, mukhalafah ngon syarak geukheun fasid. Maka sah nyoe hana lazim kepada meurumpok pahala. Ha. Peue makna buet tanyoe ka sah? Ka cocok ngon lagée geuyue lé syarak. Meurumpok pahala hana meurumpok, tergantung keikhlasan dalam beramal. Ikhlas kon syarat untuk sah amal, tapi syarat untuk geubri pahala. Geubri pahala lé Allah meunyoe na keikhlasan. Maka han lazim watée buet nyan ka sah, ureuëng nyan ka meurumpok pahala lagée geujanjikan lom teuntée. Maka keu lheueh ureuëng seumayang dum, "Inna salata tanha anil fahsya wal munkar," dum ureuëng seumayang lagoe tapi mantong berbuat keji. Ha, karena seumayang nyan hana beutôi kadang. Seumayang nyan gohlom geujaga hak-hak seumayang. Maka lam Al-Quran kon if'alus salah geuyue lé Allah, aqimus salah. Aqimu tegakkan, qiyam, tegakkan. Berarti harus kokoh seumayang nyoe nyang baru jadi tiang agama, beuqiyam. Makna qiyam peue? Ubena hak-hak seumayang tapeubuet. Lagée rumoh meunyoe saboh tameh mantong hana, hangkong rumoh nyan, hana qiyam, hana seubut, hangkong. Di seumayang nyoe meunyoe hana tajaga ubena hak-hak seumayang, seumayang tajaga huköm-huköm lahé mantong, hana qiyam. Nyang geuyue lé Allah, aqimu, kon if'alus salah. Maka seumayang tanyoe pakon hana tanha anil fahsya wal munkar, mungkin mantong na kekurangan gohlom beutôi-beutôi tategakkan seumayang tanyoe. Mantong hanya seumayang sekedar untuk menjaga daripada hukuman. Maka lam Ihya geupeugah huköm fikih nyoe ileumé donya nah. Maka lam Ihya geupeugah fikih ileumé donya, fuqaha ulama donya geupeugah. Karena lam fikih nyoe hanya geuajarkan bagaimana seseorang selamat di dunia. Untuk akhirat belum pasti. Geuboh contoh lam Ihya, teukeudi saboh negara berlaku huköm Islam. Sidroe ureuëng han geutem seumayang. Kon lheueh geuyue taubat, nyoe han item taubat, kon geuyue koh takue. Ka geuneuk huköm geueksekusi lé raja, ka geupeuduek peudeueng bak takue lé algojo, tiba-tiba geukheun kutem seumayang. Ya, nyan wajéb rafa' peudeueng, hanjeuet koh takue lé. Seulamat di donya nyan. Padahai dia seumayang kon karena Allah, karena bék koh takue. Nyan keuh makna fikih menyelamatkan seseorang di dunia, ya akhirat lah nanti. Sabab uroe akhirat deh, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Nyan nyang seulamat uroe akhirat. Di dunia hana sama. Kaji nyoe dapet tasawuf, dapet fikih tok. Ha. Makanya, oke. Jadi hana sah murtad meunoe, sabi dah hana sah majnun, dah hana sah mukrah. Sihah nyoe le makna, nyoe lôn peugah makna laén lé, supaya tameurumpok mudah singoh. Na makna sihah wujud, na makna sihah tahakkok, na makna sihah subut. Ha. Nyang maksud inoe wala tasihu, makna lughat kon makna usuli. Nyoe makna usuli, muwafaqatu fi'li dzil wajhaini asy-syar'a. Di makna hana sah riddah sabi, hana subut riddah sabi, nyan maknanya. Atau hana tahakkok riddah sabi. Atau hana wujud riddah sabi. Na makna wujud, na makna subut, na makna tahakkok. Nyan makna sihah secara lughat. Nyan makna usuli baru muwafaqatu fi'li dzil wajhaini asy-syar'a. Maka lam syarah Mahalli geuôi teumakna la tasihu, la i'tibara. Hana geuiktibar, makna hana sah riddah aneuk miet. Dan hana sah murtad majnun, hana sah murtad ureuëng ipaksa, hana geuiktibar murtad jih. Kon hana sah berarti na murtad nyang sah, hanteuk na. Hana geuiktibar bima yasduru minhum, barang-barang yang timbul dari mereka itu, mimma huwa riddatun, daripada barang-barang yang dianya itu murtad min ghairihim, ata nyang jeuet keu murtad bak ureuëng laén, meunyoe teujadi bak aneuk miet hana geuiktibar. Aneuk miet tiba-tiba ka isujud dikeue patong Yesus. Itamong lam gereja, bak nyang meu'en-meu'en, ka isujud dikeue patong Yesus. Nyan meunyoe ureuëng rayeuk, jeuet keu murtad. Bak aneuk miet hana geuiktibar peue nyang diucap lé aneuk miet dan peue nyang dipeubuet lé aneuk miet. Nyang geujak inan lé.